Hallo ti e beinvegni tar il Minisguard cun tempra d'estad. L'estada è schon che cool. In sa filar enturn en cautschas cuortas, en t-shirt ed è una sera sta giu a propi fa specific. Mo sas che che è tipic per l'estat? In siua, fe fe spert. Oravant sch'ins fa schon mo in tec sport. Yeah. Cu jau fai sport vai jau adina il sentiment ch'jau tegirel immediat. Mo da cosa vains insomma? Ja man inaga sescumià. Tgei bi e cauld di da stad. Mo la Luana sto pedalar tgei ch'ella po cun siu velo. Ella ha fatg giu cun amitgs ed amitgs ed ei bia memia tard. Strusch ch'ella ei semessa sin viadi, entscheiva ella perquei a suar. Mo daco insumma? Sche il tgierp ha memia cauld, seigi pervi da calira ni perquei ch'ins fa sport, sto il tgierp sesferdentar. E per gliez drovan nies tgierp in tric. La pial producescha suadetsch. Il suadetsch consista quasi mo or da aua, aua che svapurisescha. A gliez drova energia. Per svapurisar ston els daguots sco emprem seschligiar si en fetg pigns partichels d'aua. E per lu saver svapurisar drova il suadetsch energia. A lezza pren el dalla calira da nies tgierp. Entras quei che il suadetsch svapurisescha vegn il tgierp pia sferdentaus automaticamein. Suar ei aschia pli u meins il sistem da climatisaziun che procura che nies tgierp vegn buc memia caulds. Puh, arrivada tallas amicis ed als amitgs ei la luada da tut suentada. Tgei cletg ha ella priu cun ella ina gronda butteglia. Cunquei che il tgierp dalla Luana ha druvau bia aua per suar, eisi oz fetg impurtont da beiber. Beiber avonda ei adina impurtont. Buc mo l'estat cu ti siuas, pia emplida mai da beiber avonda, tuttina sche unviern ni stad. Denton cu ins ha caliras sco oz duront els meins d'estat vai jeu persunalmein adina gust da beiber propi zatgei ferdaglia, sco quei cheu. Ah, semplamein bellezia. Aua, ni in'aua dultscha cun in glatscher vitier, aunc bia pli bi. Ed ins da beiber ferdaglia gida gia era per exempel da buc pli ver aschi cauld. Ni buc? Nus vein rimnau enqual tip per dis da calira. Tip 1 Peis a mauns ell'aua. Sche tongia buc da far bogn, lu gida ei da sferdentar bratscha a peis. Aschia bugen tier tgierp gida quei schon da ver in tec pli frestg. Tip 2 Beiber al dretg. Te da menta per exempel gida fetg bein. La menta gida da sferdentar. Persuenter ei aua freida buc adina il meglier. Ei l'aua memia freida, sto il tgierp sescaldar, a schon siu ins puspei. Tip 3 magliar endretg. Eisi caliras, piu bien magliar ina gada pli fretgs che pommes. Els fretgs han ei vitaminas ed aua, ferton che magliar grev drova energia dal magun, a schon siu ins puspei. Tip 4 Ruossà enstagl suar. Eisi ordaviert memia cauld, eisi è endretg da smarschanar e spitgar. A lu, qui ei puspei pli frestg, lu eisi temps per far sport. Tip tschun, ina duscha tievgia. Ina duscha tievgia, poi a miez calda avon che letg sferdenta tiu tgierp ascheia che ti dormas bein. Mo adatg, ina duscha memia freida ha denton exact igl effect cuntrari. Lu sto il tgierp sescaldar e gie, ti siuas puspei. E lu vas eschi bugen a far bogn durant quels dis da calira. Da insei all'aua, senudar ni sfunsar sut l'aua, semplamein zatgei che s'auda tier ina stad da bellezia. Aber sche ti sas atgnamein senudar bein datti propi enqual regla che ti stos suandar. Perquei essan stai sperasò tier treis buobas che muossan a ti las pli importantas reglas. Pia, segies attents! Cur chi'd es da quistas chaluors esa bain il plü bel da far ün sigl aint l'aua frais-cha. Per cha tuot ia bain, vaglia però da tgnair aint ün pêr simplas, ma importantas reglas. Cugnuoschast tü fingià las ses reglas da bogn? Per tillas imprender vain nus inscuntrats cun trais super nodadras sü Trun. Jau vai nom Sina. Jau vai nom Flavia. Jau vai nom Mia. E Sina, Flavia e Mia han fat pront ün quiz per tai. Sast tü che cha la prüma tabla voul dir? Es quai A? Affons pigns ston adina star en egl ed per mauns. O es quai B? Ell'aua survegnis els cotschens. E lura hast savü? In andret es natüralmaing il prüm. A. Ins sto adina mirar dad affons pigns ch'ins ha pertschar els. Buobas aschi pintgas sco nevs, lu ston saver in si nevs. Inavant cun regla numer dus. A. Buca senudar cun venter vit ni plein. O B. Buc beiber l'aua dal bogn. Simpel. In andret es natüralmaing A. Buca senudar cun venter plein e buca senudar cun venter vit. La prossima dumonda vegn da Flavia. Che vo quist qua dir? Es quai A? Buca senudar cun si crem da sulegl. O es quai B? Mai seia lau cun sa memma caul. Es es B es in andret. In dascha mai l'aua cu cu ins ha caliras. Emprem ston far la duscha. Pronts per la prossima dumonda. Es quista tabla A? Mai si aua ch'ins enconuscha buc ed aua tuorbla. O vo quai listess dir B? Mai senudar en aua caulda. Ah, quist es simpel. Ei emprema ei endretg. Mai si en aua ch'ins enconuscha buc ed aua tuorbla. Bun, amo dus. Regla nummer 5. Sco prüm A. Rings da senudar cotschens ein scumandai. O lura B. Rings da senudar ed madrazzas da aria portan negina segirtad. Na, eu craj rings cotschens nu sun privlus. Rings da senudar e madrazzas da aria portan negina segirtad. Ins savess era prender schon ina vesta. Ok, ultima regla. Es quist qua A? Possa nudar persuls sur liungas distanzas. O esa forsa listess B? Possa nudar sut barcas vi. Gnanca uschè simpel. Eu craj il seguond. B. Faleu ei emprem ei endretg. Mai senudar persula sur liungas distanzas. Lea, Ses simplas, però fich importantas reglas, chi pon propa salvar vitas. Tschüss vo trais e grazia fich. Vacanzas se tenivi las reglas. Tschüss. Ed ussa meins aunc en ina tiara ch'ei bunconuschenta per caliras ni sco tiara da dir fa bogn, en Norvegia, el nord dall'Europa. Mo leu havein ins anflau ina cumpogna che setegn buc propi vid las reglas da senudar. Aber mo sez inaga. Quei ei la Freia, in cavagl dall'aua. Ad ella gauda il sulegl. Quei ei atgnamein nuot special, mo ella less buc esser las punts da lenn. Na, bia pli bugen en ina barca polstrada che ballontscha l'aua vi e neu. Quei ei naturalmein bia pli bi a cunzun emperneivel. Mo curiosamein plai quei buc a tuts. Ella sto naven e cunzun naven da mia barca. Semplamein naven cun ella. Hui, Freia, forza stos ti midar tiu plan. A mera ti servens perfin sustegn dal president de vischnaunca. Nos experts han sviluppau in plan sco nus savessen carmelar la freia naven dallas barcas. Perquei plazzein punts che senodan datier dallas punts fixas. Mo da sperar che quellas punts pleine alla freia. A sco nus stein ebu bugen si dal canapè sche nus stuein, less la freia ebu bandunar saia sopia da jè cumadeivla. Mo tuttenina va la pazienzia lu alla fin. Ils experts dattan ussa in temps peda alla freia da s'indisar di quella nova punt. Less ella buca far quei pass, lu vegn ella transportada in toc naven dal vitg alla costa dalla mar Nordica. Adatg freia, lau datti lu neginas barcas ni punts che senodan, sulettamein crappa dira. E perquei havein nus aunc creau ina nova regla, oravontut per la freia. Pia, stei frestgs e setenì vid las reglas da bogn. Tschüss!